Республикӕйы парламенты уӕнгтӕ кусӕг балцы уыдысты Горӕтгӕрон районы. Ам цӕрынц алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Районы цӕрджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 100 000 адӕймаджы. Депутаттӕ бабӕрӕг кодтой Октябрьскы, Сунжа, Архонкӕйы станицӕ, Джызӕл ӕмӕ Чермены хъӕу. Балцы размӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев депутаттӕн радта хӕслӕвӕрдтӕ. Делегаци адих цалдӕр хайыл. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой куыстуат Октябрьскӕйы. Ардыгӕй ӕрвылбон рараст вӕййы 14 автобусы. Кусынц бӕлвырд балцвӕдмӕ гӕсгӕ. Куыстуаты уавӕр иууыл хорз нӕу, ӕййафы бирӕ хӕрдзтӕ. Куыстуаты ӕппӕт зындзинӕдты тыххӕй фехъусын кодтой парламенты депутат Бурдзиуты Валерийӕн. Транспортный предприятийыл сымбӕлдыстӕм, бакастыстӕм сӕм сӕ куыстмӕ ӕмӕ раст куы зӕгъӕм, сӕ куыст хуыздӕр хъуаг у. Хъуаг у ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ мах йӕ абоны бон фендзыстӕм ӕмӕ цы мбӕлы, куыд ӕмбӕлы, цы хуыздзинад хъӕуы, цы хуыздзинад нӕ бон цы у, уый бакӕндзыстӕм. Уӕлдай ӕргом депутаттӕ аздӕхтой районы сӕйраг рынчындонмӕ. Терапияйы хайады бӕстыхай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Къултӕ уымӕл ӕмӕ хъуынайы бын фесты. Сӕйрагдӕр та хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕры кӕй сты, уый. Дон сӕ хъары. Фӕстаг хатт сӕм базылдысты 16 азы размӕ. Хӕрӕндон у фӕкӕсинаг. Депутаттӕ байхъуыстой адӕмы хъӕстытӕм ӕмӕ сын радтой сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ.